Assalamu alaikum, kürmetli körermендер, тыңдармандар. Әдеттегі түнгі шай бізде. Осы 42 айында, білесіздер, 42 айында бір мереке бар, ол отбасылар, өнерлі отбасылар мерекесі, отбасылар, жанұялар мерекесі дейді. Сол мерекеге орай бүгінгі түнгі шайға қонақ келіп отыр, өнерлі отбасы келіп отыр ағайын. Сәкен Төлегенұлы және оның ұлы Жалғас Төлеген деген. Міне, қош келдіңіздер түнгі шайға. Шай ішіп отырып сіздердің күмбірлеген домбырамен әндеріңізді естіп те келіп отырмыз. Мына әкеге қарап бала осылай бой түзіп, әке домбырастағанда әкесі әкенің ізін қонды осылай бала жүрватқанда нұр үстіне нұр емес пе ағайын? Сол себепті әке мен баланың қосылып шырқаған бір әнін бүгінгі түнгі шайда тамашалайық. Мереке құтты болсын, барша жанұяға шаттық, мол сұлық, береке тілейміз ағайын. Ән тыңдап отырайық ендеше шай ішіп. Ой, бәрекелді. Ал келе жатыңыздар. Мереке баршаңызға құтты болсын. Сіздерге рахмет келгендеріңізге. Ал шай ішіп отырайық.